Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve neh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pa taw leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve leh naˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, a shaꞈ teˇ jaˇ kaꞈ zuhˬ maˇ g'a le. Shaˉ teˇ peˍ kaꞈ g'aw maˇ g'a le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ taˇ le le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ leh, chi taw chi naˉ haꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, caˇ htaˇ, zuhꞈ htaˇ, miˬ htaˇ, g'aˇ jehˇ htaˇ, zuhꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nyi, g'aw nyi dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo a hk'e le Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ shu taˍ laˇ ve, chehˇ shu taˍ ve teˇ ceuˬ chaw taˇ hpehꞈ piˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ shu hk'e le cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ htaꞈ taˇ dawˇ yaꞈ laˇ sheˍ le. Teˇ hkui teˇ hkui, chaw ma chi meh teˇ hkui teˇ hkui taˆ la leh chi hk'e te awˬ g'aˇ tiˉ piˇ laˇ ve, cheꞈ piˉ jaˇ cheꞈ jaˇ leh te ve hkawˇ taˇ dawˇ sheˍ le. Ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ maˇ cheꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ neˇ jaˇ peuˬ lawˬ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi naˍ, hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ naˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ naˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw naˍ, awˬ yanˇ maˇ shiˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taꞈ hehˇ taꞈ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nyi sheˍ le. Chi teˇ hkui chaw lehˬ le, suhˆ hpaꞈ ku, suhˆ hpaꞈ ku ceh tiˉ, suhˆ hpaꞈ shi ceh tiˉ puiˍ ve maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Suhˆ hpaꞈ nawˉ ehˍ ve kaꞈ piˍ, suhˆ hpaꞈ suhˆ caꞈ ehˉ kaꞈ piˍ chehˇ ve kaꞈ cawˬ lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ, tawˇ yaw chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ paˍ e leh suh ve kaꞈ cawˬ lawˬ le. Zuhꞈ miˉ ka chehˇ htaˇ suh ve kaꞈ cawˬ lawˬ le. Kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ paˍ e leh suh ve kaꞈ cawˬ lawˬ le. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ suh ve maˇ heˆ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taꞈ hehˇ taꞈ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Cawˇ k'o na yoˬ le, maˇ cawˇ k'o taˇ na yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ taw maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ g'aw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Pa Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, yaˇ miˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ yaw maˇ piˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ ha hpu maˇ sheh k'ai laˇ k'o, yaˇ miˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a mehˍ. A pa Yeˍsuˆ, chi htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ hk'a kuˇ hk'a yaw tuˬ, teˇ ceuˬ le le yaˇ miˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ co ha naˍ paw hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na yuˬ leh, na g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh haˆ haˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ nawˬ a loˍ cawˇ k'o bon naꞈ piˇ sheˍ. Leh na paˍ na ma teˇ hpaˍ leh yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, htaiˍ hkawˇ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ htawˇ maˇ puiˉ maˇ cheˬ htawˇ le, ngaˬ htawˇ liꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, liꞈ kaꞈ g'aw yaꞈ kiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ ca k'o, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve mawˇ miˬ awˬ lawn yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 16, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ-e ve 16, ka naˆ ehˉ 15 leh 16 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 15 leh 16 yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve hk'e te htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ taˍ iˍ ve awˬ ceˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ le, a shu yawˇ hk'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ puiˉ ve ceˇ k'oˆ ma le. A shu yawˇ teˇ yaꞈ taˍ ve kaꞈ maˇ te yaꞈ hk'e le te leh, a shu yawˇ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve te leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw te gaˇ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ naˉ te chehˇ kaꞈ te chehˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui chaw chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. A ma te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chaꞈ chiˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'a dawˇ hk'a te ve le, hk'a k'oˆ hk'a yaw ve, teˇ ceuˬ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ca hkawˇ te a te kaꞈ le, oˇ paˍ ma te k'o, haˉ kuiˬ hk'aw lo le chaw maˇ mawˬ kuiˬ naˆ tuˉ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ca hkawˇ te kaꞈ G'uiˬsha chi mawˬ chehˇ ve lawˬ le. Bawehˇ awˬ hk'aw lo ca hkawˇ te kaꞈ, ca hkawˇ k'oˆ a yehˉ yehˉ ca hkawˇ k'oˆ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ mawˬ chehˇ kaˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chi awˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve te leh, tawˇ daꞈ daꞈ ve yaw leh, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ hiˆ gaˇ ve chaw yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ce le. Chaw oˇ hkeh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'o, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ cawˇ lawˬ le. Chaw yaˇ taˍ nehˬ laˇ hpawˇ mehˍ laˇ ve htawˇ yaꞈ piˇ cawˇ lawˬ le. Yoˇsehꞈ ehˉ dawˇ nyi le, Yoˇsehꞈ, oˇ, jawˇmawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ htaꞈ haˉ chawˇ te gaˇ ve le. Jawˇmawˇ ma oˇ ve g'aˇ hteꞈ beˬ ve htawˇ le, jawˇmawˇ ma yawˇ beˬ ve htawˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ maˇ na le. Yoˇsehꞈ chi hk'aˬ hk'e te le, maˇ na ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ teˇ nyi gaˬ leh, yawˇ jawˇmawˇ maˇ chehˇ leh le, hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ k'aˉ ca te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ ma chi Yoˇsehꞈ ve aˉ po htaꞈ tcuhˆ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ geh zuhꞈ piˇ gaˇ ve, yawˇ geh zuhꞈ tcuh gaˇ ve le, yawˇ geh awˬ chawˇ te piˇ gaˇ ve tehꞈ, jawˇmawˇ ma chi Yoˇsehꞈ htaꞈ tcuhˆ yuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le, jawˇmawˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ-aw tehꞈ yawˇ dawˇ ve htaꞈ pa, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ k'awˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ ma hk'aˬ hk'e taw beˬ leh hk'aˬ hk'e taw tcuhˆ g'awˬ kaꞈ yawˇ maˇ te le. Yawˇ yawˇ k'ai ve k'ai ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ le, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ hteˇ ve cawˇ ve taˇ te le. Yuˇ shehˍ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ te leh, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, jaw k'ai ve k'ai cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ leh, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maꞈ piˇ leh, chaw hk'a peu-eˬ mawˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo biˆ daꞈ leh loꞈ-e ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e te le le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi oˇ htaˇ, Yoˇhanˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, tcuh kaˍ ma, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ leh, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e htaˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, tawˇ hkawˇ lawˬ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ, chi teˇ hkui ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ lawˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ tiꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, Hpaˍriˍsehˇ hk'e le hpehꞈ ve lawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hk'e le maˇ g'a hk'aˬ, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Yeˍsuˆ maˇ g'a deˇ tuˬ, Yeˍsuˆ maˇ g'a g'aꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ le, hk'aˬ hk'e taw haꞈ shaˉ leh hk'aˬ hk'e taw maˇ daꞈ leh te htehˇ te ve htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o chaꞈ chiˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve law. A ma te leh chaꞈ chiˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi oˇ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh Yoˇhanˬ ve awˬ co-e htaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lawˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ nyi sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ g'aw nyi le nawˬ hui Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ-e ve 16 leh ka naˉ ehˉ kaꞈ 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi le. Yoˇhanˬ maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ, Yoˇhanˬ ve awˬ co-e maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ maˍ laˇ taˉ peuˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e te le, laꞈ k'a hkuˇ lo hk'aˬ suh leh le, Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ ve teˇ kaˬ le le lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha hpu ve lehˬ le, chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ lawˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ co-e gaˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ co-e gaˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ve awˬ peˍ htaꞈ yehˇ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu loꞈ la leh chehˇ maˇ g'a lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ g'a le. Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ miˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ piˇ-oˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-oˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh taˉ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh taˉ leh, shehˆ nyi tuˬ hpaw hk'aw lo yawˬ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ yonˍ loˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, Yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh ve chi kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui yeˇ hk'aˬ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hkuˇ lo hk'aˬ suh maˍ laˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ hiˉ yuˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, oˇ ve awˬ hiˆ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui hiˉ yuˬ g'a cawˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ hk'e le maˇ chehˇ le. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e leh, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ca k'awꞈ gu k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu k'ai ve yoˬ le. Gu peuˬ taˉ leh yawˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ le. Ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ le. Yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve lehˬ, mvuhˇ k'aw naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ naˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ, awˬ yanˇ awˬ naꞈ liꞈ maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ taˇ vawˆ tiꞈ chehˇ-oˆ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ tiꞈ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ leh g'aˇ va leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ le. Mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve htawˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to law le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ Yeˍsuˆ law le. G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ law, Yeˍsuˆ yoˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw biˇ lawꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui te maˇ biˇ ve, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ yawˇ te biˇ laˇ peuˬ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ yawˇ lehˬ kanˇ paˆ iˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh suh taˉ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la g'a le le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh Naˍzaˍruˆ suh taˍ ve awˇ nyi gaˬ ve htawˇ, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ teꞈ tu piˇ g'a ve le le. Chaw suh awˇ nyi gaˬ k'o, tuˍ hpfuh hk'aw ceh tiˉ kaꞈ awˇ nyi ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ aˉ hk'aw tehˬ ve hk'aˬ nyiˇ nyi kaꞈ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ dawˇ nyi sheˍ le. Tuˍ hpfuh hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve shehˆ awˇ nyi gaˬ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu piˇ g'a ve dawˇ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, chi hk'e te maˇ g'a le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te g'a ve maˇ cawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le, teꞈ la nawˇ la yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ la peuˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, taˇ jo chehˇ, taˇ jo chehˇ, taˇ zuhꞈ chehˇ loˬ le. Teꞈ la nawˇ la loˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ-a ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ piˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ haꞈ shaˉ leh taˇ g'aˇ va chehˇ loˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh hpeꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te leh k'awꞈ nawꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ henˇ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ taˍ pa taw leh le, ngaˬ htaꞈ Awˬ ha hpu chi hk'e te hpeꞈ maˍ laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ k'oˆ puiˉ awˬ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw ve le. Liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ le, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Shu hkeh le tawˇ kaꞈ yaw maˇ puiˉ ve chaw yoˬ le. Shu na sha tuˬ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ yaw maˇ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ kuˇ yaꞈ yaw yaꞈ kiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ sheˍ le. Te leh yaꞈ nyi ngaˬ ve video chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a na yuˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ htaꞈ nyi ma shiˍ ehˉ maˇ k'oˆ le, laꞈ ma kuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, tuˉ kaꞈ taˍ ehˉ maˇ k'oˆ, kaꞈ to ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve, comment peꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a na paˍ g'a na ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ naꞈ piˇ-oˆ le. Miˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veꞈ g'a deh piˇ-oˆ k'oˆ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ.